ปารอนเนาะเข้าตาบอกบ้าไงวะชูไปก็ไม่ได้แก่ที่คือตาบอกว่ารินนี่พวกดอยตาเกี่ยวดังซะละไห้ฟุ๊กเว้ยโอ้ตาแม้วันไหนตาพูดแม้วันไหนตาลำดึงอยู่ถือตาแซมเดอร์เคนไปบุกอนิเมะส่งตาเอดิซองวิดีโอตาลำมาตาเฮ็ดกวงเทิมเนี่ยตาคนเกากัดเนี่ยซาตอมิเธอเนี่ยเดินตัวงูงอนเลยตาไทยกดซองกูเองเนี่ยตาบัดเดาซอกเตี้ยไปเหนื่อยชมหยาแจ๋วเว้ยนี่มาดูนับไงชั้นเอาไม่เนี่ยกับกล้องกันมาไงเลยไอ้สัสกระโมงเอาแค่บาลูนโอ้ยถ่ายอัพหรือไม่ไม่ก็เจอไม่เอาบินแล้วก็ไม่เจทางหลบเลยเอ็ดก็ทางหลบรังชี้ที่กล้ามเนื้อตาแม่ระวังบีเป็นแม่จ้องรีมายสักมูสูงไหมไหนชอบสูงไหมเอามาติงหลบเจ็ดแล้วเจ็ดเจอดึงใบยังไงวะแม่กว่าใส่ยังไงมาเปล่ากว่าใส่ยังไงฮัลโหลกว่าใส่ยังไงอุ้ยเอ็งแม่เอ็งเฉาเอ็งแม่เอ็งเฉาเอ็งแม่เอ็งเฮ้ยบล็อกบ้าไม่เราดึงเราเชิญบ่าวฮวังเปลี่ยนดีได้อีตีกูทำไมอ่ะตีเดียวเตียนอ่ะ You should run โอ้ย sorry Spike down B ไอ้หนุ่มไอ้บ้าโอ้ยบ้าหนังสองซันเลยเอาจังซันเลือกซีดีเกลียชิลล์กูแม่ว่าเตือนตาก็ลดดึกไฟหน่อยเงี้ยใช่ไม่พีดโอ้ยดอกอาดูโอเคเลยทำเดี๋ยวชิลล์เดี๋ยวชั้นได้ไหมทำเดี๋ยวชั้นเร็วมันดีฟอร์ดเลยเดี๋ยวกันสูงสิกินหลุดแฟนซีของสูงกันไปเออดูงอไปแม่ดูแรงมันตบจะเดือดไหมบ่าวคู่กันสูงสกินไม่กระโมงไปแดงสร้างตาบันใช่เอาตาบันนั่นเลยแบงแบงแบงแวนที่ทีกระโมงมันจะถักดึงโบตรักอดีตแมนที่เราไม่หัวสร้างไม่คงหัวสร้างเออดึงได้ยังแฟนห่างเลยแกคนแม่ตาแอนเซ่เนี่ยมันแอนโซโลคิวดูเป็นเช็ดต่อจอมีมือยิงคนแอนเซ่มาลุกซะตายตาโกตีเกมอะไรโอเคไหมโอเคมาแม่เกิดนะเข้ามาที่ตรงนี้โอเคหมดได้ไม่ซ่อนเลยดอกของฟ้าแอมอุ้ยดีเดี๋ยวต่อเถอะI am powerless. Oh no, I am powerless. Oh no, sir, bro, I'm powerless. Last player standing. Từ 80 giờ có kèo gì cứ để cứ lắc rồi. 50k Momo lại lên. 50, 20, 20, tao nghèo rồi. 120 rồi. Hello, my name. Oh, you're the one. Oh, you're the one. Oh, này này, không bắn mà đây đây đây. Rồi mẹ, phải lôi tôi ra. Cú phân. Có cần quét không nhỉ? Thật sự đấy. Ba thằng. Bạn đi vào chỗ trên đây. Bây giờ nhá, con vợ yếu, ném cái quả dao vào đây. Ném lên giúp được dọc cái này. Con thằng ăn cứt, nó gọi là em chen chân. Giết nó, làm ơn giết nó đấy. Nghe bật.
อุ้ยเศร้าลงเลยเออนับพี่บอกนับพี่จุดตัวตัวลงตึงใหม่ฮะต่อฉายเลยต่อฉายเลยพี่พี่เนี่ยโอ้ตัวเตืองเลยเดี๋ยวรถตัวแถวไหนซ้ายเลยซ้ายตัวเตืองซ้ายซ้ายซ้ายซ้ายโถ่ก่อนซ้ายโถ่ก่อน I'll shut them down until then survive ไอ้คนนี้ลองมาอุ้ยอะไรชุดนี้ฟิวอะไรชุดนี้ฟิวซีดีจ่ายเองไอ้ยา take flight แม่ไปยิงโอ้ยคนเมฆฝันเยอะไปหน่อยสบายเยอะอ่ะขอใช้ได้ไม่มีมากไม่แอมชิปกับแม่ไว้ตั้งชิปกับแม่ไว้ตั้งเสียขอบเตืองได้ไหมไม่ใช่ทางเราโอ้ยคนนี่ไงนี่ไงโอเคไม่เล็กแตกเออจะชิกกอบฟักตําเอ้ยเราไปตึกบัวละสูงขึ้นมาอีกบอกเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยฟันหวาน tao giao tiếp với một người có giới tính là nữ chứ không phải là giới tính nam bọn trẻ con chim thằng này chim vãi rồi mặc dù tao nhớ biết từ chim nghĩa là gì nhưng tao cứ nói mẹ ơi con gì ở quần đi lâu dài mà đến sớm rồi mà đến sớm mà làm cái gì bò men đi bán yếu nhưng cây ô vẫn sẽ bò men vẫn xuống trong mảnh ờ vào ném súng kìa ô chúng mày tao nhận là skinny fort này skinny fort skinny fort đấy mày ơi đâu Now. Buồn phải lắm. Giật. Hôn nhau ấy. Nó có đục tường ấy mày. Đục tường. Nó đục được ấy. Để xem luôn, để xem. Surprise, motherfucker. Sống, sống, sống. Still here, amigo. Amigo, still here, amigo. Who's on? Mày biết tao dễ giật mình rồi. There is no such thing as spirit. I see through you. Ờ, anh đã mua được what the fuck? Anh không mua được bất kỳ gì luôn. Anh bắn tường kính ở A nó không vỡ. Anh đã bị lag rồi. Đang đứng con mà. Nhưng mà anh thấy mọi người đi đi lại lại. Nó anh vẫn chỉ đang lên. Quay chùa rồi. Thế thì anh sẽ chạy loanh quanh tại vì anh nhìn thấy mọi người đi thì anh sẽ thấy địch ở đâu. Đấy chạy loanh quanh nhìn chưa? Quả lag. Hai lo rồi. Hai A thôi, có hai A rồi. Chúng mày anh Linh hack map không ạ? Suspected. Anh Linh ông ấy đứng yên, ông nhìn xung quanh. Nó rotate mid. Anh à, sao anh tự nhiên? Anh chết rồi. Anh thoát hồn ra tiếp đi. Đấy, anh có di chuyển không? Không anh. Anh vẫn thoát hồn được kìa. Anh vẫn chạy bình thường này. Chịu em đi. Người thì đúng, mà nếu nó bắn thì tự nhiên người nó hiện ra ấy. Hay là nó thích damage ấy, thì nó sẽ hiện ra người. Còn nếu không nó kéo thì vậy. Ảo thuật vậy. Mid có hai thằng đi shot, một thằng đi shot. Mẹ vãi. Một thằng đẩy mid này, shot không vào đâu. Đẩy mid rồi, đẩy xuyên mid rồi vào CT rồi. Anh à? Markit anh không biết có Markit không? Có một thằng ở mid này. Một thằng mid, một thằng mid. Đấy đấy hai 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 mid. Một mid đâu, một mid đâu, một mid. Ai à? Anh không thoát hồn được rồi. Anh Linh bỏ cho thoát hồn đi quay đây. Quay lại đây. Đứng trên tiệm. Quay lại, lên quay lại, lên quay lại. Không vẫn. Ờ, anh vẫn chạy linh tinh á. Về thể xác của anh thì không di chuyển được, nhưng linh hồn anh thì đang tự do. Anh vừa tiếp thu được chủ nghĩa Mark Lady rồi ấy. Đây để anh đi. Shot chạy về, shot chạy về. Hai hai shot, hai shot. Bảo vệ mid á. Bảo vệ anh Linh. Hai thằng mid, hai thằng giữa mid. Bên kia anh Linh lag vậy. It's working. Một mê sai luôn. Ở chỗ mà từ T-Bay đi vào một plan kín kín kín, tất cả là trong kín. Cuối đâu, cuối đâu? Không biết, không biết. Vãi lộn. Không có hai điều. Đứng bộ đứng yên không biết. Anh Linh bây giờ có mỗi linh hồn thôi. Coi anh em mình phải tận dụng cái này. Anh linh hồn. Shut up!
đừng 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 đ